Hello guys, welcome back to my channel. Tuni nikho hin, phat masa kana vetsah u, sumkong, kajolpa toh kakoi hon chu. Ana damdam a hinam, ahilouleh ana thidoh tam ipi ti ham. Ana veu te. Kakoina hon hi sot thim ahitan, itobang a hinkho ana man ding ham. Akihepon. Ipi le ana veu te. Kakhin hon khao vang um nalai a. Ama vang hi kimu talou pi la. Sot behseh ta. Ipi ti tadem. Avah mang ahi tadem. Ahilouleh athidoh ahi tadem. Guys, sumkong hin ipi ipi aneh a hing ham nong kihepon. Ahivanga chu twi lah a hi kikoi a le hing jing dem ta chu twi lah a kakoi hon ahi. Akikhina khao vang um nalai hi chu. Hiche khao a kakhin hon ahi. Masa chu hiche ji la lubuh hung doh ji. Tua lubuh chang doh tapon. Lhakhat lang hung val ta. Lhakhat lang val tan. Kakoi kal hon hi. Khao chu chi hi hin. Ama hi, e ha. Oh, khao tam tai la. Guys, ka sumkong koi hon hi akhao tan tai. Mu veu vin. Akhao atan tan. Ama hi hoiya jam mang tam. Lungdon um e. Guys. Kho hi la hoi tan ka gen kit, ka gen kit tho vin. Ama hi hoilanga jam mang hitam. As, pamai vale. Chu hi sumkong nung toh kilou. Na chu hi na. Atong ho hi. Sumkong kichipna hi dem. Sumkong kichipna la ginchat um ta hi. Hichu atin nung lang um jeh hi. Ginchat ana hinla. Asumkong vang hi kimu tapon. Hoiya mei tadem. Bonlu lah ga mei ding chu la namse kit ahin. Hichu vatot ho kilha kit le. Ei, sumkong hoilang na gai tam. As, hoilanga jam mei tadem. Oh. Khohsa me. Sumkong kihol mo tai. Akhao atan tan. Le thingnoi lah hi jam lut ham. Ngai sei thei poi. Mele leng katin. Thingnoi lah hung hin la um kit pon. In noi lah la um kit lou. Compound hi kigen ding chet ahin, ajamdoh ding dan la um thei pon, hoilang gei tadem. Guys, sumkong hi hoilanga jam mang tam kihe tahih be e. Masa chu lip ma lip me he. Khao a kikhia chu lubuh hung doh jet jet jing ji. Tua khao a boh tan phat na ama hi hoilang jamdoh ahi tadem. Ajamdoh ding dan vang hi um thei nailou ajeh chu compound hoitah kagen u hin namu soh kei diu hin na. Baga phatah kigen hi. Mun khat beh a lubuh hung doh le kilom ta. Hung doh tahih beh hi. Hoiya um tam. Hoilai a kisei ahi tadem. Ngaisam tapoi e, vangset um lheh jenge. Twi lah a vang hom nalai ding kagingcha. Ahivanga chuti chan kivia lim kimu lou jeh a vang chu tahsan vang kinepna vang um be tapoi. Masa dragon phung kitu ho kana vetsah chu apa. Aga ho chu kine chai tan. Tahi thah mit kit. Apang kithah sep kit ni. Sa uving katin. Dragon phung. Apah. Chi hung pah kit nei tai. Hung pah til til hin. Tale. Chi le. Agai tai. Tahi green color lam hin. Ahung min kun lang na khun hung sanpi ding ahitai. Hung am lheng kit ding hin. Lang hi ni pah kit in. Dang vang hi apah nai hi be. Ipi ti hin. Chu hin tin, guys. Chuti jong le masa chu hiche lai mun a hi. Hiche lai khui va ni chiang. Lai sun khat. Lai ka sat hom a ka tham le a ju jong lhom nalai. A bar jong nia khat ei nalai. Atam diu pha kila hen ta ka nung huh kit le. Ani liang mang gam kei tauvin. Ani kichun doh tauvin. Khoh lheh jeng e. Jan cha bom ni kisa pi ana pa ta kai chan. Ana kivah jo hen lang hile. Ana mi soh di dan. Guys, tua hi ka komna mun va hi en me health hem ka kibol u hin. Hiva hi squash jamna ka kisem in. Squash jamna ka kisem in. Squash hi hoi. Tai hung jam pan pan. So. Hi na phung bul hi. Chia hai phung a kun hai jam na ta hi. Jam doh. Hiche hi apha pan pan. Hung jam pan pan ahin. Jou teng le hung jam dimset ding. Hung jam dimset ding. Aga ho. Hiche gei aga ho, hiche gei hin pham ti ho chu ni vet ding te. Squash hi tai hung jam nai le hin. Ajih sia le mit hung ping jin na. Ajih khat in sing katin. Che ajih hin. Ajih hin sih tan kate. Che ajih ka sih tan nei tan. Kit teng le amit hung ping nei tai. Ajih sih tan na le amit ping hoi he. Jan ni langa in mai a, khatvei langa in mai a kana kap pen jong chu. Hiche hin dragon fruit chu. Akilou lha tan, akine chai tan. Tu hin ijat ha ha pan, alit nalai in. Sia. Chong hin ni. Balala ho thum. Thum ta lit tan. Hilai a. Kuma hi nga. Chupumai gup, gup ta ahi ta, dragon fruit. Tu le tu ding na ga he. Amin ting le, vlog chomcha ni sem kit ding, ni kap doh kit ding. Hichu kei hi, hitabang hoi ka vet nom in ka tha nom e, ajeh chu pahcha jong chu hi tho. Chuti jong le iti sei ding ham. Aga hi neh thei jong ahi kit in na. Hijeh chun ka thanopna lampang tah ahi in. Kit teng lang le, ini vet vet kit diu tan tin. Chuti jong le, muchi khat farm ka bolna lang uva. Thingnou keh ka lah ho, khatvei nam vetsah ta diu vinge, guys. Ipi phung phung ham ka het lou jong tampi um in, aphung in man tamtah tah um e. Cho cho ni veu te. Hiche le mong phung hin na, guys. Mong hi tu ding ka tiu hin. Buh kom la a. Hiche lin hoi le i het ma bang uva jong lha hin. Hiche hai phung ho hi, hai phung ho hi kidang tah hi. Nursery a bol u hin. Hiche ahung keh a hi. Hiche va hi chama asat tan uva, ajot beh kit uva, tai keh sah kit u. Tai leiset khantouna jat jat um in. Chuti jong le, hiche phung jong hi, ipi phung ham vang khe pon, aman vang hi, aman aman tam hi, hiche thing hi. Asang langa kicho ahin. Nursery a bol te jong hin, ju jong aju nom lou hin, ahinla. Keiho kahi jiu a chu ngailutna jal a. Phung ni hi na na eipeh na nau hin. Chuti jong le chang hi Golmohar toh kilou. Golmohar vang chu hi kit lou. Chang hi phung hi mana man tam ipi ham. Aga kine ham kine lou ham jong kihe pon. Chuti jong le guys. Jonlha phung aboh a kona kitu, ihet kha u ham, ihet kha lou diu ham man kahepon. Hiche Jonlha phung ahin. Abah a kona kitu ahi hiche. Amu a kona kitu ahipon, abah a kona kitu ahin. Tin jongle, hiche jong hi ipi ham vang kahepoi. Hiche nou keh jong hi ipi ham vang kahepon. Ahinla, hiche jong hi mantam tahtah kicho ahin. Tin jongle hoilai tam khat na hung chu, thingphung mantam khat um kit in. Chung chu nan vetsah kit uving katin. Sopite ho, hiche hi ipi thing ham kahet lou hi. Nahet uva le comment section a lungset tah in nei seipeh uvin lang. Ajeh chu ama hi asang asang a kicho ahin. Mana mantam hi.